Bársheńiz Bembi multfilmin kórgen bolsańız kerek. Men sizlerge sol Bembidi házir Qaraqalpaqstanda haqıyqıy ózin kórsetemen sizlerge. Bul Bembi dep atırǵanımız negizinde suwınlar. Yaǵnıy bizde Buxara suwını dep aytıladı. Cervus hangul bactrianus degen kishi túri ushırasadı bizde, Qaraqalpaqstanda. Bul Tómengi Ámiwdárya mámleketlik biosfera rezervatında ushırasadı, doslar. Suwınlar Qızıl kitapqa kiritilgen bolıp, házirgi waqıtta usı rezervatta qorǵaladı hám bas sanı kóbeytirilmekte. Bulardı bilip-bilmey siz nabıt qılatın bolsańız, azar jetkizetin bolsańız, bazalıq esaplaw muǵdarınıń 1,5 mıń esesine deyin siz pul tólewińiz múmkin. Bul degenimiz 608 million boladı. Eger siz onı rezervattıń ishinde, territoriyanıń ishinde awlaytuǵın bolsańız, bunı eki ese, yaǵnıy 3000 esege deyin onıń ayıp pulın tólewińiz múmkin.